Neitste Statistiken iwwer de Chômage am Finanzsecteur zu Lëtzebuerg no sinn tëscht Mäerz a Juni 2009 insgesamt 204 Aarbechtsplaze gestrach ginn. Den Ament sinn am Grand-Duché 26.765 Leit am Finanzberäich beschäftegt. Zanter September 2008 sinn awer scho 504 Plazen ofgebaut ginn. An enger Ëmfro sinn 73 Prozent vun de Lëtzebuerger Awunner der Meenung, datt déi schlëmmst Auswierkungen op den Aarbechtsmarché nach bevirstinn. Géint 10 Auer 30 ass e Samschden an der Industriezon zu Féiz e grousst Feier an enger Lagerhal entstan. Am Ufank stoung just Plastik a Flamen, d'Feier huet awer op Pneuen iwwergegraff. D'Pompjeeën aus der ganzer Regioun waren am Asaz, fir d'Feier ze läschen. Wéinst dem staarken an och gëftegen Damp sinn d'Awunner an der Ëmgéigend opgefuerdert ginn, d'Fënsteren an d'Dieren zouzeloossen. E Mann hat am Lager mat enger Trennscheif geschafft. Duerch e Fonken ass et dunn zum Feier komm. De Spuenier Alberto Contador ass houfrege Gewënner vun der 96. Tour de France, déi e Sonnden no 3.549,50 Kilometer dopingfräi op en Enn gaang ass. Zweetplazéierten ass den Andy Schleck mat 4 Minutten an 11 Sekonne Réckstand an op drëtter Plaz kënnt de Lance Armstrong mat engem Retard vu 5 Minutte 24 op säin Teamkolleeg Contador. De Fränk Schleck huet et op d'Plaz Nummer 5 gepackt.